Second day, peb yuav mus rau, peb mus noj breakfast, peb mus ua service ntxiv na. So, ua tsaug nej caum kuv, peb mus kawm Vajtswv txoj lus tau. Lawv xwj zaub xwj mov li no na, peb noj pancake, pancake thiab sausage. Tau kuv cov tshais lawm na, haus coffee thiab noj pancake hnub no, haus juice rau nrog kuv noj na, ntxim qab kawg. Peb noj tag ces peb mus ua lwm yam ntxiv. Hnub no peb mus kawm Vajtswv txoj lus tag ces peb tawm los mus ncig ua si saib lub park no, so beautiful, my gosh lawm. Nyob lub zos Michigan yog lub zos uas zoo nkauj tshaj plaws hais tias thaum lub 10 hli no mas nplooj daj nplooj tig xim liab xim paj yeeb los muaj tag no yom, ces so beautiful na. Ces ua rau yus sov siab kho siab txaus siab li. Ces yog tias thaum peb tuaj mus kawm Vajtswv txoj lus tag ces peb los ntawm tej no peb ncig ua si li no ces peb mus rau pem pas dej tauj na. Ces ua tsaug nej caum kuv na. Kuv xav kom nej tuaj pom peb lub zos ib zaug hais tias zoo nkauj npaum li cas. Thaum nej tuaj pom kiag tseem zoo nkauj tshaj qhov nej pom hauv huab hauv cua no thiab. It's gorgeous, oh my gosh, breathtaking. Hnub no no tsawv tsawv, cua tuaj txias zis yom, kho siab kawg. Lawv kho siab dhau os. Zoo nkauj tiag tiag lauj. Ces peb tuaj txog rau nram tus pas dej uas lawv hu tias Bambi Lake no, so beautiful lawm na. Peb ncig ncig los peb txog no ces zoo nkauj kawg. Pem yog lawv muaj chaw pais exercise lauj, mus caij quav nyab los ua tej ntawd ces peb mam li los ntawm no ces mam li mus taug kev los rau ntawm tus pas dej no. Saib txoj kev no zoo nkauj tiag, kho siab khuav xwb. Puas ntxim muaj ib tug los nrog nej tuav tes thiab, zoo nkauj dhau lawm. Tuaj pom Vajtswv, kawm Vajtswv txoj lus mas tuaj kawm tau txhua yam, pom txhua yam li lauj, zoo nkauj tiag lauj. Nej pom tias zoo nkauj npaum cas los? Bambi Lake yog tus me nyuam mos lwj tus lej no na, lawv muab tis npe hu li ntawd na. It's gorgeous. Ua tsaug nej tuaj nrog peb os. Nim no cov poj niam kawm Vajtswv txoj lus thiab peb ho tuaj saib Vajtswv lub ntiaj teb tias zoo nkauj npaum li cas, nws cim cia rau peb, yog nws tseg cia rau peb tuaj mus saib mus pom. Es peb so siab hlo thiab peb xav nyob mus ib txhis vim hais tias nws lub ntiaj teb no zoo nkauj heev li. Ntawm no yog ntawm pas dej uas Bambi na, Bambi Lake no mas muaj ib co me nyuam paj yom, cov paj no hu cas paj tso ne, rau npua, paj no ces Meskas hu tias lotus, lotus. Lub summer thiaj tawg paj no, tam sim twb 10 hli ces tsis muaj paj lawm. Kho siab tiag tiag, zoo nkauj tiag tiag lawm. Cov niam tsev ces nyias mus sib faib nyias, nyias mus thaij nyias duab li na. Kho siab zim xwb, zoo nkauj kawg qhov dej no. Tus pas dej no lawv tuaj mus ua Vajtswv txoj dej num ces tuaj mus ncig ub ncig no, ub no tej ntawd. Niam xib fwb thiab cov niam tsev thaij duab pem. No ntxiag tab sis kho siab tiag tiag sis mas so happy, so happy hais tias nws tsis no no heev thiab tab tom xwb thiab na. So, wow, this is gorgeous. Rov qab txog caij noj hmo yom, ces peb rov qab los tab laj dua, peb los yuav saw ntau nqa mus tsev. Ces peb los zaum noj mov, ces peb cov zaub mov qab qab kawg hnub no na. Ces neeg coob coob kawg, hnub no yog hnub kawg. Tag kis peb mus pe hawm Vajtswv ib pliag xwb ces peb mus tsev. Ces no kuv cov zaub na, cov mov na, qab qab kawg, peb noj khoom Meskas xwb tab sis mas qab qab kawg thiab os nrog peb noj na. Nyob zoo rau nej os, peb mus yuav pais noj ib pluag tshais nyob rau hauv lub tias Uno Chicago kuv pom thiab Grill na. Lab Meskas xwb tab sis tsis paub tias pom qab na. Mus seb pom qab li cas, peb nyob rau ntawm lub plaza hu tias Bergeron tab laj na yom, outlet. Nyob Meskas teb mas lawv muaj cov outlet no ntau na, ces lawv muaj khoom pheej pheej ncig li 50% off na, ces cov niam tsev nyiam nyiam tuaj mus ncig tab laj, cov tab laj loj loj no yom. Ces yog kuv mus nrog kuv cov nyab peb mus ncig ua si ces peb yeej mus saib cov tab laj no tas li thiab. Nim no lub tab laj no neeg tuaj coob coob tuaj mus ncig tab laj tas li, tuaj mus yuav khoom tas li. Ces koj nej mus ncig ces lawv cov khoom ces piv xam li yog tias ib lub tsho twb yog 400 500 tab sis lawv coj los muag li 200 tawm lawm xwb no yom, ces zoo yuav na. Ok, ces peb mus noj mov hauv, peb mus txog peb mam li coj nej mus saib seb cov zaub mov puas ntxim qab thiab.